Ахсджиаг цаутӕ хъусынгӕнинӕгтӕ национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс абон нӕ программӕйы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ хъуамӕ рох макӕмӕй уой. Джызӕлмӕ хӕстӕг байгом кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Ног технологитӕ ӕнӕниздзинадӕн сӕ фӕрцы бирӕ фарстатӕ фӕкъаддӕр сты. Сӕ иу рады лӕууыны фарста. Афӕдзмӕ куыд фӕхуыздӕр медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад, уый радзурдзыстӕм. Ирон фынг ирон чъиритӕй фидауы. Ирыстойнаг сылгоймӕгтӕ сӕ куыд скӕндзысты, афтӕ ничи. Уый цымӕ цӕг афтӕ у, уый базондзыстӕм. Советон Цӕдисы хъӕбатыр Петр Барбашовы, ӕвӕццӕгӕн, Цӕгат Ирыстоны алчидӕр зоны. Алчидӕр уыд йӕ цыртдзӕвӕны цур ӕмӕ йӕ федта, ӕнӕмӕнг иу цӕст ӕрӕвӕрдта йӕ алыварс фӕзуатыл. Ам Джызӕлы цур Петр Барбашов равдыста йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ сси Дзӕуджыхъӕуы хъахъхъӕнджыты символ. Ӕрыгон лӕппуйы ӕхсардзинад рох нӕу. Уымӕй уӕлдай ма арӕзт цӕуы бирӕ мадзӕлттӕ, цӕмӕй фӕфидауа, уый тыххӕй. Абон йӕ цыртдзӕвӕны цур кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Ацы хабар нӕ республикӕйӕн ахсджиагыл нымад у. Арӕзтадон куыстытӕ ӕнӕхъӕн аз цыдысты. Сарӕзтой дзы гом арвы бын ӕфсӕддон техникӕйы музей. Федта йӕ нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ахӕм кадртӕ никуы фендзынӕ хӕстон рӕстӕджы ист къамтӕ. Скодтой дзы 100 метр аллейӕ. Алы къам дӕр дзы ӕвдисы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тугкалӕн цаутӕ. Ацы къамты равдыст у мемориалон комплекс Барбашовы фӕзы иу хай. Байгом ӕй кодтой Петр Барбашовы номыл цыртдзӕвӕны цур. Кадджын мадзалы архайджытӕй иу уыд йӕ хӕрӕфырт. Большая работа была проведена по мемориальному комплексу. Бирӕ куыстам ацы мемориалон комплексыл. Ам канд Петр Барбашовы ӕрымысӕн уыдзӕн, фӕлӕ ма иннӕ хъӕбатыртӕ дӕр. Знагимӕ Уӕрӕсейы алы рӕтты чи тох кодта, уыдоны. Ацы бынат ахъазӕн уыдзӕн фӕсивӕды патриотон хъомыладӕн, цӕмӕй сӕ уыдон дӕр зоной ӕмӕ ма рох кӕной нӕ бӕсты сабырдзинад кӕй фӕрцы ис, уыдоны. Фӕзы райдиан уазджытӕ сӕмбӕлынц хӕсты хъӕбатыртыл. Уый у фотоаллея. Цӕгат Ирыстоны 79 хъӕбатыр хъӕбулы. Дыууӕйы дзы дыууӕ хатты схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры кадджын номӕй. 13 сты Намысы ордены кавалертӕ. 44-ӕй та хӕссынц инӕлар ӕмӕ адмиралы нӕмттӕ. Тугъди будури ӕ цард ка равардта, ӕ тог ка никкалдта, етӕ иронхи бунати ке нӕ нцӕ, е мин ӕхцӕуӕн. Е ӕз мӕхуӕдӕг дӕр тохӕг лӕгтӕн, ӕз дӕр тохгӕ кодтон. Тугъди будури ма ӕ мардӕ раззагдӕр ӕхуӕдӕг хецӕн ка адтӕй, ӕ цӕстӕбӕл бахуӕцӕгдӕр ӕхуӕдӕг хецӕн ка адтӕй, дондӕттӕг кӕмӕн на адтӕй, мӕгурбонӕй ка исавдӕй, уони иронх кӕнун нӕ гъӕуй. Барбашовы фӕзӕн Цӕгат Кавказы ӕмбал нӕй. Йӕ байгом кӕнынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы федералон зылды Олег Белавенцев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Осетинская пословица гласит, из одного полена костер не сложишь. В тревожные дни войны на защиту Отечества встали представители всех народов нашей великой Родины. Здесь, на поле, названном именем сибиряка Петра Барбашова, это ощущается по-особому. Это поле стало той последней пядью земли, которую никак нельзя было сдать врагу. Младший сержант Барбашов, защищая этот рубеж, не пожалел самого дорогого – своей жизни для того, чтобы вместе с товарищами по оружию выполнить важную боевую задачу. И задолго до Александра Матросова совершил подвиг, который обессмертил его имя. Уазджытӕн ӕгас цӕуай загъта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Это будет местом нашей всеобщей скорби, дань уважения славному поколению победителей, освободивших страну и мир от фашизма. В ноябре 1942 года, в период боев за Владикавказ, Петр Барбашов, обнаружив огневую точку, закрыл своим телом амбразуру Зота. История не знала таких примеров массового героизма и самоотверженности, какие были проявлены в этой войне. Благодаря этому мы одержали победу, величие которой не тускнеет с годами. И мы должны быть достойны подвига наших отцов и дедов. Истори ӕрмӕст базонын нӕ, фӕлӕ ма йӕм бавналӕн дӕр ис артиллерион, зенитон сармадзантӕ ӕмӕ минӕхсӕг системӕтӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад равӕрдта ӕфсӕддон техникӕ. Адӕммӕ тынг цымыдисаг фӕкастысты, алкӕй дӕр фӕндыд хӕсты рӕстӕджы техникӕмӕ хуыздӕр бакӕсын. Ацы хӕцӕнгӕрзтӕй ӕхстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕджы. Се хсӕн Берлины Уӕлахизы парады чи архайдта, ахӕм хъуыстгонд танк ИС-3. Мемориалы ма ис дзот. Цалцӕггонд куыстыты рӕстӕгӕй фӕфылдӕр кодтой ӕмӕ ныр алкӕмӕн дӕр фадат ис хӕсты рӕстӕг салдаттӕ цы уавӕрты цардысты ӕмӕ тох кодтой, уый фенын. Ӕфсӕддон историон музеймӕ ӕрбацӕуын уыдзӕн ӕрмӕст бӕрӕгбӕтты нӕ, гом уыдзӕн алы бон дӕр. Гогаты Марат, Ӕлбегаты Генриетта, Каджаты Алыксандр, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы боны бӕрӕгбоны агъоммӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой фембӕлд. Мадзал арӕзт ӕрцыд политикон парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕмӕ социалон рӕзты центры хъӕппӕрисӕй. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой хӕсты сывӕллӕтты дӕр. Ацы бӕрӕгбонимӕ цы ӕгъдау ныффидар, уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр уыцы тугкалӕн хӕсты чидӕриддӕр хъӕбатырӕй хӕцыд, фӕлӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ сыздӕхын йӕ къухы кӕмӕн нӕ бафтыд, уыдоны рухс нӕмттӕ ссардтой иу минут ӕдзынӕг алӕугӕйӕ. Архайджытӕн бацӕттӕ кодтой презентаци, равдыстой дзы хӕстон къамтӕ. Ацы мадзал кӕй ӕрбамбырд кодта, уыдонӕн сӕ бӕрӕгбон барӕсугъд кодтой ирон эстрадӕйы минӕвӕрттӕ. Азарыдысты хӕстон зарджытӕ, ветерантӕн балӕвар кодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бон ӕрцыдис ӕмӕ адӕмӕн ӕхсызгон у ацы бӕрӕгбон. Йӕ зӕронд адӕмы службӕйы чи уыдис, уыдонмӕ хицауад дӕр се ргом раздӕхтой ӕмӕ фылдӕр кусын дӕр райдыдтой, скъолаты арӕх кусӕм. Уӕлахизы бон Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзӕн акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк». Мадзалы рӕстӕг скъоладзаутӕ, студенттӕ, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ ӕмӕ ветерантӕ уынгты хӕсдзысты сӕ хиуӕттӕй, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыдоны къамтӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацы акци арӕзт цӕудзӕн ныридӕгӕн цыппӕрӕм хатт. Йӕ сӕйраг хӕс у хӕстон цаутӕ ӕмӕ хӕсты архайджыты хъуыды кӕнын. Мадзалы бацархайынмӕ хуынд сты республикӕйы ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр. Уый тыххӕй хъӕуы хиуӕттӕй Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уый къам ӕрбахӕссын ӕмӕ йемӕ иннӕ адӕмимӕ колоннӕйы ацӕуын. Раздӕрау архайджытӕ цӕудзысты Сабырдзинады проспекты, Сӕрибардзинады фӕзӕй Кировы уынгмӕ. Акци райдайдзӕн Уӕлахизы парады фӕстӕ 11 сахатыл. Цӕрджытӕн ма арӕзт ӕрцӕудзӕн быдыры хӕринаггӕнӕн дон дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фарон ӕнӕмӕлгӕ полкы нӕ республикӕйы архайдтой 40 000 адӕймаджы. Количество участников обещает, как всегда. Фаронимӕ баргӕ ацы аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм фылдӕр архайджытӕм. Уый фӕдыл сидӕм адӕммӕ, цӕмӕй рагацау ӕрбацӕуой, уымӕн ӕмӕ сӕ кӕндзысты сгаргӕ дӕр. Дарддӕр бахаудзысты колоннӕ цы ран ӕмбырд кӕндзӕн, уырдӕм. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнын се ппӕтӕн дӕр бӕрӕгбоны фӕдыл. Уӕлахизы бон у ӕппӕты ирддӕр ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбон нӕ бӕстӕйы историйы. Уӕлахизы боны агъоммӕ уӕ зонгӕ кӕнӕм Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты уӕлахиздзаутимӕ. Райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ хӕсты быдыры йӕхи хъӕбатырӕй чи равдыста, уыдонӕй иу у Андрей Крошка. Зын ӕмӕ хъизӕмар цард фӕкодта. Бирӕ азты йын йӕхи фатер нӕ уыди. Ныр дӕр йӕ хиуӕтты къуымты цӕры. Ныр дӕр тыхст у. Фӕлӕ йыл ӕрцыд стыр цин. 65 азы фӕстӕ йӕ йӕ хӕстон хӕрзиуӕг ссардта. Йӕ циныл бацин кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Фембӕлд ветеранимӕ ӕмӕ аныхас кодтой йӕ хӕстон фӕндӕгтыл. Андрей Тихоновичыл 92 азы цӕуы, уал азмӕ та йӕ царды зындзинӕдтӕ куыд нӕ федта. 16 азы йыл куы цыд, уӕд знаг чъизи къахдзӕфтӕй цӕуын райдыдта йӕ райгуырӕн Ирыстоны зӕххыл. Ӕвзонг лӕппумӕ ӕфсадмӕ фӕсидтысты. Абон дӕр ма цардвӕллад нӕлгоймаг уыцы рӕстӕг ӕрхъуыдыгӕнгӕ рынкъард вӕййы. 1945 азы 15 августы нӕ акодтой ӕфсадмӕ. Уый фӕстӕ ма 32 азы нӕ Фыдыбӕстӕйӕн фӕлӕггад кодтон. Ӕрджынарӕджы Заманхъулӕй райдыдта мӕ хӕстон фӕндаг. Андрей Тихоновичы арвыстой бастдзинады ӕфсӕдтӕм, дзуапп лӕвӕрдта ротӕ ӕмӕ батальоны хсӕн бастдзинад куыд уа, уымӕн. Уый та, раст зӕгъгӕйӕ, ӕнцон нӕу. Арӕх-иу ӕй бахъуыд атакӕты рӕстӕг дӕр телтӕ аивазын. Хӕстон фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ тох кодта Ростовы, Хъырымы, Таманийы сӕрибардзинадыл. Корректировщики были. Корректировщиктӕ дӕр дзы куыннӕ уыди, иумӕ куыстам. Уым фӕцӕф дӕн, Ныгуылӕн Украинӕ, Чертоковойы цур. Бирӕ азты фӕстӕ 2010 азы майдан йӕ хицауы ссардта. Специалисттӕй рабӕрӕг кодтой Мӕскуыйы хъахъхъӕнынады министрады хайӕдтӕй иуы. Хъыгагӕн, хӕстон лӕджы хъизӕмар фӕндӕгтӕ нӕ фесты. Нӕлгоймаг йӕхи фатеры дӕр нӕ цӕры. Йӕ цӕрын уавӕртӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ не сты, ӕмӕ йӕ хъӕуы ӕххуыс. Ветеран куыд зӕгъы, афтӕмӕй курдиат цалдӕр ранмӕ балӕвӕрдта, фӕлӕ ӕххуысгӕнӕг нӕй. Пусть 5 лет проживет. Фондз азы, дам, уал ацӕр ӕмӕ дӕ рады сӕвӕрдзыстӕм. Мӕныл та 92 азы цӕуы. 100 азмӕ, зӕгъынц, фӕцӕр. Бузныг сын. Кӕд зындзинӕдтӕ бирӕ ййафы, уӕддӕр йӕ къухтӕ нӕ уадзы ӕмӕ йӕ уырны, цы райгуырӕн Фыдыбӕстӕйы сӕраппонд тох кодта, уый йӕ кӕй нӕ ферох кӕндзӕн. Пелиты Сабинӕ, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дыууын фӕндзӕм апрелы Дзӕуджыхъӕуы арӕзтадон скълӕдты цы зынгсирвӕзт ӕрцыд, уый аххосаг сбӕлвырд кодтой. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ згъӕртӕ лыггӕнгӕйӕ цӕхӕр бахауд бӕстыхайы сӕрмӕ ӕмӕ ссыгъд. Лабораторийы специалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арт скълӕдты мидӕгӕй ӕмӕ бахизӕнӕй дард не схӕцыд. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, бацӕуӕнӕй дыууын метры дарддӕр. Уым ссардтой, цы хӕтӕлтӕ лыг кодтой, уыдон дӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм дыууын фӕндзӕм апрелы Черменмӕ фӕндагмӕ хӕстӕг сыгъд гипс ӕмӕ хъӕбӕр гӕххӕтты цех. Арт апарахат 2000 квадратон метрыл. Банымадтой йӕ зынгсирвӕзты ӕртыккаг къӕпхӕныл. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дзы адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Поликлиникӕты куыстыл ног технологитӕ куыд фӕзындысты, уый рабӕрӕг кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд рейдтӕ. Сарӕзтой сӕ ӕхсӕнадон палатӕты уӕнгтӕ, ӕрзылдысты ӕмӕ ӕркастысты Дзӕуджыхъӕуы поликлиникӕты куыстмӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ дохтыртӕ кӕмӕ зилынц, уыцы адӕмы фарстатӕ ног технологиты руаджы фӕкъаддӕр сты. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ сӕ рады лӕууын нал хъӕуы. Ӕрмӕст-иу афӕдзмӕ лӕггӕдты ӕмӕ медицинон ӕххуысы хӕрзхъӕддзинад дзӕвгар фӕхуыздӕр. Ног технологитӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты фӕстауӕрцгӕнӕн мадзӕлттыл. Адӕмы бон та у фылдӕр лӕггӕдтӕй пайда кӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады фӕнд кӕнынц ахӕм куыст дарддӕр кӕнын. Дохтыры ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдон фӕнысан кодтой, медицинон лӕггӕдтӕ кӕй фӕхуыздӕр сты, уый. Зӕгъынц, поликлиникӕйы цы рӕстӕг арвитынц, уый ныр фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Талонтӕ раттынмӕ ӕххуысгӕнджытӕ алы хатт баххуыс кӕнынц. Уыцы ивддзинӕдтӕ хуыздӕр кӕнынц медицинон ӕхсӕнад. Цӕгат Ирыстоны райдыдтой ирон чъиритӕ фыцынӕй ерыстӕ. Цӕуынц чемпионат World Skills-ы фӕлгӕты. Уӕрӕсейы 10 регионы хуыздӕр къӕбӕргӕнджытӕ нӕ бахӕлӕг кӕндзысты сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ равдисдзысты, ирон чъиритӕ куыд кӕнгӕ сты, уый. Чемпионат кадджын уавӕры байгом Ӕрыдоны аграрон-техникон колледжы. Цӕудзӕн фыццӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм маймӕ. Ерысгӕнджытӕ сты 16 адӕймаджы, уыдонӕй ӕхсӕз хӕрзрӕгӕттӕ. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой дыууӕ къордыл – хистӕртӕ ӕмӕ кӕстӕртӕ. Аргъ сын кӕндзысты алыгъуызон домӕнтӕм гӕсгӕ. Чъиригӕнджыты ерыстӕм ссыдысты Мӕскуыйы, Мӕскуыйаг областы, Стъараполы ӕмӕ Краснодары крайы ӕмӕ ӕндӕр регионты минӕвӕрттӕ. Нӕ колледж ӕртыккаг аз архайы ацы дисциплинӕйы. Фадат мын радтой архайынмӕ ӕмӕ ӕз дӕр сразы дӕн. Дзаджджын чъиритӕ кӕнын мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уыимӕ сӕ ад дӕр. Мастер мын равдыста, раст сӕ куыд кӕнын хъӕуы, радзырдта сӕ истори, бацамыдта ирон чъиритӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ. World Skills ахуыртӕ цымыдисаг сты. Сӕ къухты арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй та фӕстӕдӕр спайда кӕндзысты. Ӕрыгон специалистты фӕлтӕрдзинадӕн ахуыртӕ тынг хъӕуынц, ахъаззаг сын сты. Сӕ нысан чъиригӕнджыты дӕсныйад фӕуӕлдӕр кӕнын. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Волгоградский областы хсӕн культурон бастдзинӕдты фарстатыл ӕрдзырдтой абон Дзӕуджыхъӕуы. Волгоградӕй уазджытӕ фембӕлдысты Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты министр Цуциты Аслан, Стыр Ныхас ӕмӕ национ культурон ӕхсӕнадты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой иумӕйаг куысты пълӕнтты тыххӕй. Дзӕуджыхъӕуккаг хӕлардзинады хӕдзаримӕ бафыстой ӕмгуыстады тыххӕй бадзырд. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕу нывгӕнджыты цӕдисы равдысты залы байгом уыдзӕн нывгӕнӕг Владислав Ковалы хибар равдыст. Йӕ куыстытӕ йын фенӕн уыдзӕн дӕсӕм маймӕ. Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты фӕндаг уӕрӕхдӕр кӕнынц. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕстгонд цӕуынц федералон бюджеты фӕрӕзтӕй. Уыцы иу рӕстӕг Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Ацы уадзӕн пунктӕн стыр ахадындзинад ис. Ахъаз у сыхаг бӕстӕтимӕ базарадон, экономикон бастдзинӕдтӕ фидар кӕнынӕн, стӕй туристты ӕмӕ ӕрбаласгӕ продукцийы бӕрц фӕфылдӕр кӕнынӕн. Алы бон дӕр ыл бирӕ транспорт цӕуы. Фӕндаг куы фӕуӕрӕхдӕр кӕной, уӕд уадзӕн пункты машинӕтӕ нал ӕмбырд кӕндзысты. Фӕндаггон фыдбылызтӕ дӕр дзы хъуамӕ мауал уа. Фӕфылдӕр уыдзысты фӕндаджы рӕгътӕ дӕр. Фидӕны ма базилдзысты контролон уадзӕн пунктмӕ дӕр, сифтонг ӕй кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Куыстытӕ фӕуыдзысты афӕдзы кӕронмӕ. Аивад сывӕллӕтты цинӕн ахъазаг. Азербайджаны ТЮЗ-ы актертӕ Цӕгат Ирыстоны драмон театры равдыстой хӕрзаудӕн спектакль. Аргъау фенынмӕ ӕрбацыдысты сывӕллӕтты хӕдзӕртты хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕ. Ӕвзонг театрдзаутӕн равдыстой Абдулла Шангайы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Тук-тук Ханум». Аргъау у тӕргайгӕнаг цъырцъыраджы тыххӕй. Агуры йӕхицӕн хӕлӕртты, фӕлӕ ӕппыныдзух йӕ размӕ цӕлхдуртӕ фӕзыны. Спектакль ӕвдисдзысты ӕртӕ боны. Азербайджаны минӕвӕрттӕ нӕ республикӕмӕ ссыдысты дыууӕ бӕстӕйы театрты хсӕн бастдзинад фӕфидар кӕнынмӕ. Ӕвдӕсӕм майы та Цӕгат Ирыстоны артисттӕ абалц кӕндзысты Бакумӕ. Аивадуарзджытӕн равдисдзысты аргъау «Вовка в стране чудес». Йӕ режиссеры вӕрӕг у Черчесты Диана. Очень рады второй раз. Тынг ӕхсызгон нын у дыккаг хатт Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрбацӕуын. Ӕртӕ азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон театры актертимӕ хӕларӕй цӕрӕм. Фарон театр «Саби» ӕртӕ бон ӕвдыстам спектакль. Уый фӕстӕ уыцы театры архайджытӕ уыдысты Бакуйы. Нӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Хи цӕстӕй фенын ӕмӕ дисы бацӕуын. Журналистты ӕмӕ бӕлццӕтты къорд Пензӕйы ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Сӕ балцы сӕйраг нысан у Уӕрӕсейы ахсджиагдӕр историон ӕмӕ географион нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ бабӕрӕг кӕнын. Сӕ балц схуыдтой 25 рекордных мест России, зӕгъгӕ. Балцӕн ис иу ӕфтауӕн ӕппӕты. Уӕрӕсейы ӕппӕты ныллӕгдӕр бынат, ӕппӕты хуссайрагдӕр горӕт, ӕппӕты цӕхджындӕр цад, ӕппӕты бӕрзонддӕр ӕфцӕг ӕмӕ ӕппӕты даргъдӕр тоннель. Бӕлццӕттӕ Пензӕйы рараст сты дыууын ӕстӕм апрелы. Сӕ экспедици ахӕсдзӕн Уӕлахизы бонмӕ. Се нкъарӕнтӕ ӕмӕ сӕ къамтӕ равӕрынц социалон хызӕгты. Автоэкспедицийы уӕнгтӕ ныридӕгӕн бабӕрӕг кодтой Волжск, Волгоград, Хъалмыхъы республикӕ, Хъӕрӕсе-Черкеси ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕтӕ. Ежедневно у нас идет Алы бон дӕр социалон хызӕгты комкоммӕ эфирмӕ рацӕуы. Ис нын нӕхи хэштег «Лада рекорд». Фенӕн дзы ис нӕ фӕндаг. Уыимӕ алы горӕты исӕм цыбыр сюжеттӕ. Хӕдзармӕ куы ссӕуӕм, уӕд уыцы скъуыддзӕгтӕй скӕндзыстӕм дыууӕ стыр документалон кинонывы. Уӕдӕ къамтӕ дӕр бирӕ фӕистам. Ныр ӕмбарӕм, нӕ бӕстӕ куыд алыхуызон ӕмӕ куыд алывӕрсыг у, уый. Хъалмыхъхъы дӕр уыдыстӕм, федтам дзы буддистты стыр кувӕндон. Дисы нӕ бафтыдта. Ӕрбацыдыстӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ уазӕгуарзаг кӕй стут, уый дызӕрдыггаг нал у. Ӕрмӕст бынӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма адӕм ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр алыхуызон ахорӕнтӕй хъӕзныг сты. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны иу хъусынгӕнинаг. Цыппӕрӕм ӕртындӕсӕм маймӕ нӕ республикӕйы фыццаг хатт арӕзт ӕрцӕудзысты къӕдзӕхмӕ бырынӕй Уӕрӕсейы ерыстӕ, хонынц ӕй скальный класс. Мадзал аразджытӕ сты Уӕрӕсейы спорты министрад, нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад, Уӕрӕсейы ӕмӕ нӕ республикӕйы альпинизмы федерацитӕ. Маршруттӕ уыдзысты 30. Ӕппӕты даргъдӕр дзы уыдзӕн 380 метры. Спортсментӕ бырдзысты къӕдзӕх Балтамӕ хӕстӕг хӕхты Кавдаламиты галиу фарсыл. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут.